Maliphathwe kongcwele Ngoba isenziwa ezulwini ibe namhlanje mihla ngemihla usixolele izono zethu. Njengoba kunjalo kwasekuqalekeni, kunjalo kaloku nje, kuya kuba nakuba kanjalo okuhle kube Masimdumise uThixo ngokuvuma kunye elaa culo is 106. Ndicele maliphela uba uBlessed Bishop asilayitele ikhandlela. Sikhumbule. Remain standing for the lighting of the candle. We are reminded ukuba this is election season. And as we light this candle, we pray for the countries in the connection who will be engaged in voting in elections this year. We think of South Africa, we think of Namibia, we think of Botswana, and we think of Mozambique. And as we light this candle, we also pray for those who are affected by the collapse of the two buildings eGeorge nakhona la eNgcobo. Those who have passed on and those who have survived and have to deal with the trauma. And so we light this candle, sisithi yehla Moya Ngcwele, sincamela ukuhla kwakho, uze wena Nkosi usihlele, uhlele lo mhlaba wakho ngoba xa unje awuhlelekanga. Egameni loYise neloNyana neloMoya Ngcwele. Amen. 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 scripture reading this morning. Our scripture reading this morning is from the prophet Isaiah, chapter 61. We are reading from verse 1 to the end of the chapter. Our scripture reading this morning is from the book of Isaiah, chapter 61. We are reading from verse 1 to verse 11. Isifundo sethu sisifumana incwadi yomprofethi uIsaya, isahluko 61, 61, and we are reading from verse 1 to verse 11. The year of the Lord's favor. The Spirit of the Lord, of the Sovereign Lord, is on me, because the Lord has anointed me to proclaim the good news to the poor. He has sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim freedom for the captives, for the release of the darkness for the prisoners, to proclaim the year of the Lord's favor and the day of vengeance of our God, to comfort all who mourn, to provide for those who grieve in Zion, to bestow on them a crown of beauty instead of ashes, the oil of joy instead of mourning, and the garment of praise instead of the spirit of despair. They will be called oaks of righteousness, a planting of the Lord for the display of his splendor. They will rebuild the ancient ruins and restore the places long devastated. They will renew the ruined cities that they have been devastated for the generations. Strangers will shepherd your flocks. Foreigners will work for your fields and vineyards, and you will be called priests of the Lord. You will be named ministers of our God. You will feed on the wealth of the nations, and in their riches you will boast. Instead of your shame, you will receive a double portion, and instead of disgrace, you will rejoice in your inheritance. And so you will inherit a double portion in your land, and everlasting joy will be yours. For I, the Lord, love justice. I hate robbery and wrongdoing. In my faithfulness, I will reward my people and make an everlasting covenant with them. Their descendants will know among the nations, and their offspring among the peoples. All who see them will acknowledge that they are a people the Lord has blessed. I delight greatly in the Lord. My soul rejoices in my God, for he has clothed me with the garments of salvation and has veiled me in a robe of his righteousness. As a bridegroom adores his head like a priest, and as a bride adores herself with her jewels. For as the soil makes the sprout come up, and a garden causes seeds to grow, so the sovereign Lord will make righteous and praise spring up before all nations. This is the word of God. Hymn 201. Hymn 201. Hayi umntu endinguye naku senditshabalala. Hymn 201. Sicele intloko yelapha. Oh, yeah. Yesu. The Bishop, ngibingelele nama-members of the DMT, the DEC, abaphumuli, ngibingelela abefundisi, the delegates from circuits, the delegates from organizations. I greet you this morning in the name of Jesus Christ, Synod yaseNgwali. Amen. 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 Ukuba bengiseklasini bengizothi asiqale nge-revision. I-revision yami izothi, because maybe usulibele ukuthi siphelele izolo. I-revision ibizothi izolo sijonge kwincwadi ya-Isaiah chapter 6, saphuma nento ethi izwe liyagula. I-diagnosis ibile lapho. I-prognosis yona kwaba ngokuthi ilizwe esiphila kulona lidinga abaprofethi, not just any prophets but God's prophets. Ngibe nento ethi abaprofethi abanjalo abenziwa lapha emhlabeni kodwa benziwe emazulwini. Saqhubeka sanendawo la esithe khona kunengxolo esenza singamuva uThixo uma esibizela kumsebenzi wokuba ngumprofethi. Ingxolo kaIsaya kwakuyingxolo okwakuyisono. And I invited you to a time of uku-identify ingxolo ekwenza ukuthi ungamuva uThixo. Safika kulaa ndawo ethi uThixo usifuna usibiza siphelele. And that was the theology of work ethe masinga-compartmentalize impilo kodwa uThixo ufuna uphelele. Safika kulaa ndawo ethi izwe necawa ikwi-right climate for prophetic ministry ngoba liyasha, liyabhubha. Ngaba nento ethi i-awakening prophetic agency and agency reviving the Church of Christ, a platform of work ethetha directly not just to the church but also to individuals okuyiwona enza ibandla. Ngifike endaweni lapho ngithe kuthina ayingabi kude nathi le ndaba, mayibe seduze nathi as individuals. And I then argued ukuba uThixo ubiza aphindelele, aphinde abize futhi, aphinde abize futhi, aphinde abize futhi. Ingakho umfundisi uMaklawe no Bishop Dabula bekwazi ukuthi bame bathi 25 years and 16 60 years, because uThixo uyabiza, aphinde abize, aphinde abize. Ngithe today we are going to look at xa usubiziwe ke ukuthi ube ngumprofethi, uwuphi umlayezo othathayo uyise ezweni? What is the message of the prophet? That is what we are looking at today. UIsaya ubiziwe ewe nguThixo, wamemezela ukwahlulela, but xa sisiya ngasekupheleni kwale ncwadi kuIsaya chapter 61, we find out ukuthi uIsaya umemezela into entsha. There is something new that is being created. Remember, kuma chapters okuqala bethu ukwahlulela kuyeza, and then encwadini ukwahlulela kwafika, yafika iBhabheli, yabathatha baye ethunjeni, and now towards the end kuvela izwi lokuthi God is creating something new, uThixo udala into entsha. I-focus yethu yanamhlanje ithi umlayezo womprofethi. Ngithe wena umprofethi, ndimi umprofethi, sonke sibiziwe ukuba ama-representatives of God. Uthini umlayezo ozowukhipha ngaphandle? The world needs abaprofethi that will renew i-hope yabantu, renew i-hope in God's justice. And hence we find that ku-Isaiah 61, i-background ne-context siyenzile yale ncwadi yomprofethi, kwaye sivile ukuba sibizelwe ukuba ngabaprofethi. Uyini umsebenzi wethu kule prophetic ministry? Uthi uWalter Brueggemann, the task of prophetic ministry is to nurture, to nourish, and to evoke a consciousness and perception alternative to the consciousness and perception of the dominant culture. Uthi Walter, owethu umsebenzi ukuthi sikhulise siphinde futhi sinakekele ithi ivuke laa nto kuthina yengqondo ehlukile kunengqondo that is dominant apha emhlabeni, something different, utsho njalo, sibone lokhu okungabonwayo, sive lokhu okungavuwayo ngabantu, sive izinto eziphambene neculture okanye indlela yokwenza emhlabeni. And so as siqaqa uIsaiah 61, engithi mina yiwo osinika iagenda yalento ekumele siyenze, okanye iyona esinika iagenda yokuvuselela. And so xa sisenza njalo, it is my prayer ukuba sizova ngendlebe that is different, siphinde sibone ngamehlo that are different, siphinde sibe nomqondo, lowo mqondo wakuKristu. UIsaiah wesithathu ubhala ivision for abathunjwa sebebuyile ekuthunjweni. That is where we are. Kwakungathi bayaphupha mhla bebuyele ekhaya bephuma eBhabhiloni. Izifundi zeBhayibheli ke zithi babuyela kwaJuda in three phases ngo-538 BC bekhokhelwa uZerubabel, ngo-80 years later bekhokhelwa ngu-Ezra umpristi, and phase 3 yilowo bakhokhelwa uNehemiah. Babuyela kwaJuda ikhaya selibhidlikile, izindonga ziwile, iJerusalem eyayiyigugu beqhayisa ngayo, iJerusalem isehlazweni. Bajongene ne-destruction yodwa, engathi maybe babephumele ey'tradeni zase-South Africa, uthi uyabheka ka-left, ubheka ka-right, ubona i-destruction kuphela. Scholars say even though iBhabhiloni yabadedela babuyele ekhaya, akusiwo wonke umuntu owabuyela ekhaya. Not all the Israelites went home. Not all the Israelites accepted the invite. Kwathiwa amasango asevulekile. Abanye basebeyiqhelile iBhabhiloni. Benza laa nto okuthiwa yi-internalized oppression kwa-psychology. Bacindezelwe baze bayamkela ingcindezelo, bayinormalize ingcindezelo and found comfort in it. Does it sound familiar? Sinormalize into wrong. Abanye sebakhe imizi, baba namabhizinisi, baqhuba impilo, bade bazala iy'ngane eBhabhiloni. Life went on, kodwa basekuthunjweni bona baboni. Sithi-ke scholars, only 42,360 people behamba nezigqila ezingu-7,337 nabahubi okanye abahlabeleli abangu-200. Only those numbers returned to Judah. Abanye basebelibele ekhaya. Why? Ngawubuza lo mbuzo, why bengabuyelanga ekhaya? Maybe I want to propose uthando lwekhaya lwaseluphelile nethemba laseliphelile. Abanye bazalelwa in exile and so iyona mpilo abayaziyo. Can you remember abantwana be-COVID? Can you imagine those 2 years ukuthi umntwana azalwa nge-COVID wazimazi xa ebona abantu? It was a shock, I'm sure, after COVID was over, although iyabuya ke ngoku. And so what is the question for us today? Intoni le eyiBhabhele esiyinormalizayo, ithi bengathi, this is it, this is the reality, once it's wrong? We can think of many things. Xa udriva ukhipha u-R200, wazi ukuthi ngala GTI yakho uspeedile. Angithethi ngamntu one-GTI, kodwa thetha moya, and you take out that money. Siyayinormalize, isiqhelekile la eSouth Africa. Nothing happens ungakakhiphi laa nto eyibribe. Umzimba wakho ngathi adjust uqhele ukuthi la manzi ashushu. And so we normalize stuff. Zininzi izinto eziyibhabhele, zininzi izinto eziyingcindezi, kodwa sizenza zibe ngathi zinormal. Ukunxila, it's a fashion, kodwa siyazi ukuthi umphumela wayo umphumela ongeke usincede, ozoba wrong. Siyazi ukuthi umphumela we-alcoholism uyayibhidliza imizi namakhaya. Siyazi ukuthi umphumela ye-alcoholism iyona ebanga i-GBV ngamanye amaxesha. I-drinking and driving siyayinormalize ibe ngathi fashion, ukuhlala ne-cooler box e-front seat, kanti siyazi ukuthi umphumela umuntu uzogcine kwi-wheelchair okanye ulimaza abanye abantu abangene kulento, abangangene kulento yenziwe. I-cheating, extramarital affairs, siyayinormalize ibe ngathi yiyo, size sibe namagama fancy ukuthi silibize umakhokheli ngo-something and we normalize that. Ibhabheli leyo, that is Babylon. Ukuthenga imoto ungenakhaya, awunamuzi, uhlale ebedroom, uhlale efletini, kodwa udrive imoto enkulu. We normalize this. It's the newest thing to do. Ukuposta a fake life on Facebook and create an impression ukuthi yonke into right, kanti the whole life you are posting, xa ubuyele emuva kuyabheda, kubheda kakhulu. We normalize that. Ibhabhiloni leyo. Ukuba busy, remember ngithe sikuphi? Kwathiwa hambani, bathi, "Hayi, siyahlala thina ebhabheli." Every time xa befundisi beshumayela bathi, "Hambani, phumani, phumani esonweni," sithi, "Hayi, siyahlala, siziqhelile." So ngithetha ngalezo zinto that we esesiziqhelile, let's say si-normal. We normalize ukuba busy. Asikwazi ukurelax, we can't. Ingqondo zethu, concentration span yethu is so limited. Ibhabheli leyo. Ukuhlala ubusy usema-meetingini, ewe, sometimes the church is guilty of this. In the past wawuba semsebenzini ngo-8, ngo-5, uyazi ukuthi uyaphuma uye ekhaya, you are spending time with the kids, you are doing homework, uyapheka, uyarelaxa, uye ejimini, wenza lokho okwenzayo. Now nango-7 ebusuku iZoom ikumele, kumele usayine in, and we normalize that. Asisaphila, asisekho functional, asikho normal. This is not normal. I-balance in life is just not there anymore, and we've normalized ukuba busy. In fact, the more busier you look, the more intelligent you look, and so we make sure we look busy. Ibhabheli ke leyo. Ukunika abantwana ama-smartphone, lama-smartphone awana-supervision. Ulokhu uthi uspoil umzukulu, umnika i-smartphone, kanti umntanakho nomzukulu sekujonga izinto ezinkulu engamelanga azibone because wena awunayo la control. Ibhabheli leyo. We've normalized a 3-year-old ihamba nefoni. Uyenzani ifoni? Thetha nabani? We normalize ibhabheli and we stay there. Siyeke i-marriage counseling, sikhethe i-domestic violence. Ibhabheli eleyo. Siyeke i-counseling, senze ngathi si-right. Ibhabheli. Siyeke okwakhayo, sikhethe ibhabheli. Siyathenga singaphezi, ojoku bagcwele bathe qhu, kodwa ifurniture ayikho endlini because we need to look snazzy, we need to look the part, kodwa i-substance ayikho. Ibhabheli ke leyo. Sinormalize i-abuse saje sayikhulela. Mina ngikhule sifuna laa ngoma esikoleni, ngisaka standard 2 then, ngisawumntwana omncane. Sayinormalize mani i-abuse. Khona ingoma eyayithi, "Wena Mathemba, ushaye ubani?" Niyayazi? Yeah. Ngibhalile lapha ngesiXhosa ngoba ngiyazi ngesiZulu. Asiyiculeni, one, two, three, go! Wena Mathemba. Thina sibone ukuthi Bayibona kuyi-reality le nto le ukuthi kohlale kunje. And so we've normalized izinto zaseBhabhele. Ukufuna more and more is normalized. Ezi zinto eziyiBhabhele ke esizithanda kangaka zisishiya sidiniwe, sifana almost like a dog chasing its own tail, sigidagida endaweni eyodwa. Zisishiya sine-anxiety, zisishiya sine-depression, sinama-mental health issues thina singafuni ukuthetha ngawo because we want to pray everything away. And prayer is good, it's a weapon, kodwa uThixo benzile nabantu ekumele basincede. When you are stuck in Babylon, ama-psychologists nama-psychiatrists, abantu abasetshenziswa nguThixo labo ukuthi sincedakale. And so we find ourselves stuck in Babylon. Uthini ke umlayezo womprofethi? The first message of the prophet is exactly what I have just said: get out of Babylon. Phumani eBhabheli. Stop normalizing izinto esaziyo ukuthi azikho normal. That's the first thing. The second thing ekumele umprofethi ayicommunicate is hope in the battlefield. Ithemba usempini, ithemba ukwimfazwe, kodwa uhlala unethemba. Asikwazi ukuyibalekela into yokuba abantu ababeseBhabheli boyika ukubuyela emva kwaJuda. Maybe babelahlekelwe ithemba laseliphelile. What is hope? Uthi Archbishop Desmond Tutu, hope is being able to see that there is light despite all the darkness. That is hope, being able to see that there is light despite all the darkness. Uthi uGary Hagan in the book Good News About Injustice, uthi muve kahle, the battle against injustice in the world is not fought where we think it is fought. Imfazwe ayikho la sicinga ikhona. The battle against injustice is not fought in the battlefield of power or truth or even rightness. In the end, the battle against oppression stands or falls in the battlefield of hope. Into eyenza imfazwe iqhube, eyenza abantu baproteste, eyenza abantu bavocalize their struggles, it is ithemba. Because they hope ukuthi uma ngenza nje, uma ngithi 1 plus 1 izophuma u2. Uma ngithi A and B, uC uzobonakala. And so imfazwe that we face daily, especially when it comes to service delivery, angithethi ngemfazwe yakaSirayeli no Gaza, that is another battle, and that one is unjustified. But in Thetha, when people are calling for amalungelo abo, benza lokho beqhutshwa yithemba. And so imfazwe esijongene nayo emhlabeni ziwinwa yilabo abanethemba. Imfazwe yasemhlabeni iyabanqoba abanganathemba. Kwizahluko zokuqala zika-Isaya, umbhali ubhala ngokwahlulela and exile. Kodwa ezincwadi yophela uveza ithemba lokuthi uJuda usazobuyela ekhaya, kusanethemba. Ama-theologians will tell you there is a place in liberation theology. Kunendawo yethemba ekukhululweni kwelizwe likhululwa nguThixo. I-theologian okuthiwa uJürgen Moltmann, obhale kakhulu nge-theology of hope, imfundiso ngethemba. In fact, ukholelwa ekutheni ithemba lingudriver wobulungisa. Ithemba lingudriver wenkululeko. That is what hope is. I-theology of hope ayithethi nje ngezwi elisha, kodwa ithetha ngokukhululwa kwabantu nendalo. emhlabeni. Ithemba aligcini nje ngokuthi libe yinto esiyicingayo, but it is something that is tangible. It is during the exile at Robben Island and the political struggle in South Africa lapho salibona khona ukuthi ithemba linendima elidlalayo ekhululweni komuntu. And so, umprofethi, you and I, we are called ekubuyiseni ithemba, ebese sisebenzela ukuthi lelo themba libe yinto ephathekayo, singakhohlisi abantu. Isizathu sale looting eyenzeke eKZN yagcwala iSouth Africa yonke yenzeka ngoba abantu basebelahlekelwe yithemba, befuna ukuphusha ukuthi lento abayidingayo yenzeke. Imfazwe against injustice zalelizwe ziqhutshwa ithemba, kodwa ithemba kumele lenzeni? Liphatheke. And that is where you and I come in. Hope is not a passive emotion, but it is a powerful force that drives us forward. Siqhutshwa lithemba. Hope is the belief that better days are possible, even in the darkest times. Umsebenzi womprofethi ukubuyisa ithemba kuThixo nethemba ekuthenini umuntu can do better. Singenza kangcono, sibizelwe ukubuyisa lelo themba. The message of the prophet, ngithe yokuqala uthini? Get out of Babylon. Eyesibili, hope is a weapon. Okwesithathu, sibuyisa ithemba sakha phezu kwesisekelo. Asakhe emoyeni, kunesisekelo esakha phezu kwaso. Once ngi-understanda futhi ngivuma ukuthi ama-scholars athi uchapter 6 ubhalwa ngu-proto-Isaiah, and then the chapter that we read, 61, ubhalwa ngu-Tetrao-Isaiah, abafani ababhali. But I want you to see this. UTetrao-Isaiah uqhubeka umsebenzi wabani? Wa-proto-Isaiah. Akabhidlisi. UTetrao-Isaiah wakuxoxa indaba yokubuyiswa kwesizwe esicindezelwe. Uyathunga. Have you ever sewn something? Uthunge. You don't just thawula ihali anywhere, uyathunga. Uthi uyogcina istory. Uthetha indaba, the continuing story of uThixo obizayo, uThixo ohlulelayo, and then uThixo ophinde enze into ekuthiwa i-restoration. UThixo Isaiah wakha phezu kwesisekelo sika-Proto no-Deutero Isaiah. Beditshanisiwe boyi-three, bakhipha indaba ephelele. Xa simemezela ithemba njengabaprofethi, you know what? Sakha phezu kwesisekelo. We build on a foundation. And that foundation is Jesus Christ, the cornerstone that was rejected. Asiqali into entsha. Iqala ayiqali nathi. Hayi, ayiqali nathi, indala le cala. Hayi, ayiqali nathi. Akaqali futhi ngathi uthetha uThixo, futhi angeke agqibelise ngathi. Even when you think ukuthi ungu-little God wherever you are. Even when you think ukuthi, hey, uma ngihamba, hey, kuzobheda, they can't live without me. Akaqali futhi akagqibeli ukuthetha ngawe uThixo. UThixo Isaiah wakha phezu kwesisekelo sikabani? Sika-Proto Isaiah. Njengokuweseli-ke sakha thina phezu kwesisekelo esinguKristu, sakhe kwi-declaration of a one and undivided church, sakhe kwi-obedience 81, sakhe on the journey to a new land, sakhe on the mission pillars, sakhe on the mission charter of 2004 and 2016, sakha phezu kwe-reimagining, sakha phezu kwe-awakening. Ukuthi le nto ifike nami uzoletha into enkulu once there is something happening that you can sew on. Uthathe isihlali kaMoya Oyingcwele uqhubeke uthunge. But because ufuna ukubonakala ukuthi iyafika ngawe. Siqalisa izinto singazigqibelisi. Xa kufika umfundisi omusha silahla zonke imfundiso zomfundisi omdala, sekumele aqalela azibuze ukuthi kanti khona ingubo enzani, because now thina sazi asazi akusana ma-meeting anyangathathu esingawafunda, akusana sharing of information. Let's forget Proto Isaiah. Kufika uThixo ngoku azabalazi umfundisi for 3 years ezama ukuthi alifundise into eniyaziyo. UThixo Isaiah akadubisanga okwaProto Isaiah nokaJoshua Isaiah, indaba yaqhubeka. Umprofethi ke waThixo leads by example. Wakha phezu kwesisekelo sabaprofethi nabapostoli nalabo who have been before us. Umhloniphe umuntu okade ehamba before you, ekhokhela lento ekhokhelayo. Umhloniphe ukuze umsebenzi kaThixo uzoqhubekela phambili. Someone once said, and this is John of Salisbury, uthi we are like dwarfs. We are sitting on the shoulders of giants. We see more things that are distant than they saw, because our sight is made better because we stand on their shoulders. It's not that singcono kunalabo kade be before us, but sibafishane nathi. We are like ama-dwarfs, but sibona kude ngoba simi phezu kwabo, phezu kwemizamo yabo. Makangathi ke uThixo Isaiah xa esebona yena sekulunga ebese ecinga uba hayi, inoba nje umuntu, but makarealize ukuthi it's because ngimi phezu kwamahlombe aProto Isaiah noJoshua Isaiah, and that is why ngibona kude. Sakha phezu kwesisekelo. Ithi le nto ke le ncwadi, the fact that it has three authors, ithi le nto kuthina akusiyo i-talent show, akusiyo i-competition. It is one team and one plan, and that plan is the plan of God. Sihlale sithetha nge-passing of the baton, the passing on of the baton. Maybe kumele sithethe about taking the baton. Yithi nawe ke uProto Isaiah sekuphakamisile, vuma nawe uphakamise. Ungafiki wena Thixo Isaiah uzobhidliza just because. Phakamisele, ithathe baton. We speak about how difficult it is to do handovers in the church. Abanye, they don't want to receive what is handed over. That's the third thing. Ngithe yokuqala yini? Phuma eBhabhela. Eyesibili, hope. Eyesithathu, sakha phezu kwesakhiwo. Now, the platform we operate from is the Spirit and the anointing. Nisakhona? U-Isaya akuvula umlomo wakhe, amazwi akhe okuqala uthi, "Umoya weNkosi uphezu kwami. Umoya weNkosi uphezu kwami." Kumsebenzi wokubuyiselwa kokuba amathuluzi aJehova, uthi uThixo Isaya, umoya weNkosi, ngiqala lapho nje ukuthi umoya weNkosi uphezu kwami. The theological concept that arises from this is that of pneumatology. Pneumatology comes from two Greek words. Pneuma, which means wind or breath. Or something ephathekayo. I-pneumatology is the doctrine of the Holy Spirit. Ithetha nge-character nomsebenzi woMoya oyiNgcwele. Ngokuvula nje izwi okanye umlomo ethi kuIsaya, "Umoya weNkosi uphezu kwami," for me the story is finished and cloud, ugqityiwe. Because we know ukuba apho kukhona khona uMoya oyiNgcwele kuyadalwa. Lithi iBhayibheli umhlaba wawungenanto, lavela izwi lisithi masenze umuntu, kwavunguza umoya, kwadalwa. The same spirit, the Ruach of God, is the same spirit breathed upon us. Uyasho Genesis ukuthi saphefumulelwa thina the Spirit of God. Iwona lo moya owehla ngelanga kaPentecost. Ngokwehla kwawo wadala umoya, wa-confuse i-order, wa-confuse our practices, wa-confuse isiqhelo senkonzo, wenza abantu bathethe ngezilimi ezintsha. And so for Isaiah to say, "Umoya weNkosi uphezu kwami," he has already set the stage ukuthi kuzokwenzeka into entsha because uMoya oyiNgcwele wenzani? Uyadala. Abaprofethi beqiniso, they operate from i-platform ethi umoya weNkosi uphezu kwami. That's the platform. Umoya weNkosi uphezu kwami. Benza izinto ezikhulula abantu kwingcindezelo, not because bafuna i-fame, not because bafuna ama-likes, but because umoya weNkosi njani? Uphezu kwami. Phezu kwami. Yiyo le nto i-DSS ezoyihlola i-candidate because ufuna ukuva ukuthi umoya weNkosi njani? Uphezu kwakhe. That's the platform we operate from. Icawa yamaWeseli, that is the reason isinqanda ekushutheni izithombe zabantu esuke sibanceda. Because sisuke sisebenza from the spirit. And it's not about getting sympathy, it's not about exposing the people, it's not about embarrassing them. Kodwa yonke le nto, it's because umoya weNkosi njani? Uphezu kwami. Sihlonipha isithunzi sikaThixo that is embedded, intrinsic in that person because uphefumulelwe ngumoya kaThixo. I-stage sokwenza i-prophetic ministry sivela kuMoya oyiNgcwele. And so silindele ke ukuthi uzothini uIsaya uma eqhubeka ngoba usethe umoya weNkosi uphezu kwami. What's next? Uthi, "He has anointed me." We operate from umoya weNkosi. We operate from i-anointing. Yintoni le anointing ekuthethwa ngayo? Igama elisetshenziswa kwi-Testament Entsha for anointing, igama lesiGriki elithi chrio. Lona lithetha ngokuthambisa nge-oil. Elinye igama elisetshenziswayo elithi alekio. Lona lithetha ngokungcwaliswa, ungcwaliselwe a certain office. Abashumayeli ke baqhelile ukuyithetha lento kodwa ngizoyiphinda in case ungayazi. The origin of the anointing comes from the practice of shepherds. You would know that lice nezinye izilwane ezincane, izinambuzane ezindizayo, would often get into the wool of sheep. And we know ukuthi xa kufika lezo zilwane ziba kwimvu yakho, sometimes they can go in the ear. Zakungena endlebeni, bathi abaziyo about this, bathi it could be problematic. Leyo mvu yakho ingafa nokufa because ingene izilwane. And so ancient shepherds, abelusi, babethatha amafutha and they would pour it on the sheep's head ukuze i-wool izoba slippery. Zakufika le ilwane ingakwazi ukuhlala and it would make it impossible ukuthi zingene endlebeni zizobulala imvu. And from this, the anointing became a sign of blessing, of protection, and of empowerment. The anointing of sheep was expensive, yayidura, but it showed how much. the sheep was valued. And God's anointing, xa esithi Isaiah, because he has anointed me, it shows ukuba uxatyiswe kanjani emazulwini. When you are prophetic, you operate from a place of recognizing ukuthi ngingaba sengozini la ngokuthetha ngenyaniso engathetha. And yet you recognize ukuthi uThixo uhamba nawe, kune-anointing ekhona. But what I like about this is that imvu kumele ihlale iyovuselela i-anointing because amafutha ayaphela ngokude bendlela. And so imvu kumele ihlale close to the shepherd so that every time ephela amafutha, every time isibani sicima, every time kufika umyeni, every time kudingeka amanzi amasha, the shepherd can refill, rejuvenate, re-anoint, revive. Umhlaba ke awukaze wawuthanda iqiniso. There's a cost to being prophetic. Ubuprofethi is both a burden and a blessing. Kuwumthwalo when you challenge the status quo and abantu bangakuthandi. Kuphinde kube isibusiso when ubona iy'mpilo zabantu ziguquka. But you operate from the Spirit who's upon you and the anointing. And so it's okay. It's okay. Izogqitha nokutshutshisa kwakho kuzogqitha, it's okay. Umama Teresa une-poem ebizwa ngokuthi i-Anyway Poem. Uthi uMother Teresa, listen to this. People are often unreasonable. People are illogical and self-centered. Uthi forgive them anyway. If you are kind, people may accuse you of being selfish and having ulterior motives. Be kind anyway. If you are successful, you will win some false friends and some true enemies. Succeed anyway. If you are honest and frank, people may cheat you. Be honest and frank anyway. What you spend years building, someone could destroy overnight. Build anyway. If you find serenity and happiness, they may be jealous. Be happy anyway. The good you do today, people will forget tomorrow. Do good anyway. Give the world the best that you have, and it may never be enough. Give the world the best you've got anyway. And then she says, in the final analysis, it is between you and your God. It was never between you and them anyway. Into oyibizele ayikaze ibe ngomuntu. Iphakathi kwakho noThixo. And so your message, let's recap. Phuma eBhabhele. Hope is a weapon. Sakha phezu kwesisekelo. Operate from the Spirit of God and operate from the anointing of God. The next thing I want to look at is what I call uvuthondaba. Ngixesha lam, Bishop. Uvuthondaba. La mazwi athetha ngo-Isaya sithola umlayezo wento ekumele sitshele ilizwe. What is it? U-Isaya umemezela a new creation. Prophets are called to proclaim a new creation, to proclaim that God is in the business of recreation. Verse 1 no verse 2 in chapter 61 uqukethe what scholars call the seven acts of creation. Uma usibheka lezi zezibalo u-Isaya ziwu-seven. What are they? Uthi u-Isaya, proclaim good news to the poor. Kuyaresethwa ngoku. Have you ever seen iwashi uma kuphuma esikhathini kumele ukwazi ukuliresetha? Uthi proclaim good news to the poor. Yiziphi izindaba? Elizweni. Uthi xa eqhubeka athi xa niproclaimile le good news to the poor, bind up the broken-hearted. Kuloyo msebenzi wethu, that's our marching orders. Bind the broken-hearted, proclaim freedom to the captives. Athi beqhubeka, release from darkness the prisoners and proclaim the year of favor of the Lord. Ukuba besinexesha bendizoziqaqa zonke lezi zinto one by one, kodwa eyokugqibela ithetha nge-proclamation nengisayishilo of the year of the Lord's favor, unyaka wenkosi. Siyayazi ke le ndaba yonyaka wenkosi, ijubilee that comes every 50 years. Izigqila zazikhululwa, amatyala ahlawulwe, umntu okude nekhaya abuyele ekhaya. Kwakuyisikhathi se-restoration. Umprofethi umemezela loyo nyaka kubantu, uthi there's going to be a reset. Yayinceda ke ijubilee to deal with intergenerational poverty. You needed the jubilee. Eyesi-6 uthi the day of vengeance, proclaim the day of vengeance, umhla wempindezelo yaThixo. Now abantu always struggle with the concept of vengeance and God, and I want to just deal with that briefly. Kuthiwa kuIsaiah, proclaim the day of vengeance, imini yokubuyisela. It sounds like uNkulunkulu onani ini isixhiba. The day of vengeance. Now let me qaqa this. Depending on i-positionality, xa kulungiswa usuke ubone ngathi kuyaphindiselwa kuwena. That is what vengeance is about in the context of this text. Xa kusithiwa uNkulunkulu wempindezelo, it is because uthi umuntu okade no-2 okanye no-4 axhuthwe u-2 unikwe omunye umuntu. Because uno-4, it feels like i-vengeance kuwena. Do you get that? But it is actually restoration and balance. Uma ngase sihambe siye eSandton, abantu abanama-mansion. Power kube ngathi uyadelela, kube ngathi bayaqhubelwa because uthetha inyaniso, kanti it is just a reset, because owethu uThixo wasinika izinto zonke. As I conclude then, sinoJasenkwale, owethu umsebenzi is to have a righteous anger towards injustice. Sibizelwe ukuba ube angry, uqhume, ikwenze uncomfortable i-injustice. Sibizelwe ukwenza lento eyenziwa nguYesu, and we know that he overthrew amatafula, wathi, "Indlu yami izoba yindlu yokuthandaza." That was righteous anger, righteous anger. Uyive lapha ethi righteous, ungaphumi nalethi ngithe run angry, ngithe righteous anger, the anger that produces something that is creative. Uverse 3 assures us ukuthi God is with us. Uthi umbhalo ungebhala ukubamisela abanesijwili eSiyoni. Abanesijwili bamiselwe eSiyoni. Siyazi ukuthi intaba yaseSiyoni, it was a stronghold for uDavide. We know that iSiyoni xa imentionwa in the Bible, it carries spiritual and eternal meaning. Indumiso ziyayichaza as umuzi kaJehova, the city of God. Ngumzi okwakubalekelwa kuwona. Yeyi, umzi owakubalekela kuwona. And the church is called to be iSiyoni where people can come, babalekele la. Bathi xa bebalekela la bangafumani leya ngxaki engaphandle, bayifumana iwest la. Siyoni ke leso. Njengabaprofethi, we are called to turn our churches into Zion. We cannot find ingxolo engaphandle la ngaphakathi. If uze nayo, please leave it at the door, because xa sizapha sizeSiyoni. We cannot find i-electioneering eyenzeka ngaphandle la ecaweni. Kwathi kwala ngoba ngiyawuthanda umcimbi we-electioneering, because sizeSiyoni apha, size kuThixo. IBabylon ke yona is the opposite of Sion. Incwadi yesiphilo le-18 iyayithetha ngeBabylon, ithi ngawubona umuzi iBabylon iwile, iwile iBhabheli namadimoni ayo. What if I say to us that South Africa is like Babylon? Ayikho into engatholwa la. And so abantu bayayidinga icawa so they can run away to Sion. What if I say i-corruption, ukudlwengula kwabantwana nabesifazane, ukubulawa, ukudlwengula kwezakwazi, I mean, who does that? Ubugebengu. I just learned yesterday ukuthi kunabantu abaqhuba inkomo ukuthi ziye emgaqweni so that imoto izoshayisa inkomo, and then abantu batya inyama kodwa kuleli isigubhu eceleni kwayo. I just learned yesterday ukuthi ama-breakdown afaka u-oil emgaqweni khona imoto izoshelela, and they make business. Abantu badinga iSiyoni, ibandla liyisiyoni. Sinjalo nje kwalezi zinto ezenzayo, asinamahloni ngazo. Abantu babenza izinto ezimangalisa, abagqiba bawuphosta kuFacebook, nathi sibaqhwabela izandla. In which country have you heard of a hijacking ebese kudutshulwa umntwana ena-5 years? Sidinga iSiyoni, sithi Siyoni. Abantwana abesikole, abantwana banodlame, babethe othisha, badelela othisha. Where is the country going? I always hear ama-international friends ami esithi South Africa siyayoyika. In which country do you learn of the collapse of two buildings, nokubhubha kwabantu ngalo hlobo kwenzeke ngalo la eNgcobo naseGeorge? Kodwa njengomprofethi, owakho umsebenzi is to be iSiyoni, not xa ula ecaweni with the other. Said God is with us. And for you to be a representative of iSiyoni. Umlayezo womprofethi is that izinto ziyareverswa. From verse 3, isizwe ekade sisifumana siseBhabheli, lithi iBhayibheli sinikwa isihomo senhloko esikhundleni sothuthu, reverse. Kuthiwa abantu akade behama-foreigners ibona bazoza and be the ones who be the shepherds to your flock, i-reversal leyo. Kuthiwa akho mGreek, akho mJuda, akho male, akho female, akho circumcised, akekho uncircumcised kuKrestu, yi-reversal leyo. Banikwa i-oli. Go and read Isaiah 61. There is an oil that is given to them. Kuthiwe bangabalungiseleli bakaThixo. That is all part of reversal. And we know ukuthi umpristi serves both God and the people, and that is what we are called to do. Umhlaba esiphila kuwo soze ushintshe. Yazi uzoshintsha bani? Uzoshintsha mina nawe. Mase kushintshe mina nawe ke, things will change. The Methodist Church will never change. Yazi izoshintsha bani? You and I. You and I, we are church. And so today sibheke incwadi ya-Isaiah 61, and I was trying to interrogate ukuthi uyini umlayezo wethu as those called to be prophets. And I said, umlayezo wethu yini? Class, one, get out of Babylon. Two, hope. Three, get out of Babylon. Turn to God. Recognize ukuba iBabylon siyenze yanormal. Sibizelwe ukumemezela ithemba kwisikhathi esiphila kuso. Ithemba is the weapon. Sakha phezu kwesisekelo. Yes. Si-operate from the Spirit and the anointing. Simemezela uThixo odala kabusha. Reset, reversal. Umprofethi isicaka sikaThixo nesicaka sabantu bakaThixo. Prophets of God zinomlayezo elizweni. Umlayezo wethu awuphumi njengomlomo kodwa uphuma nangezenzo when we become Sion. Abaprofethi bayashumayela ngezenzo. Akusiyena uJohn Wesley wathi, "Preach the gospel always and use words if necessary." Preach the gospel, but only use words if necessary. Ipreache ngesiqu sakho. Sishumayela ngempilo esiyiphilayo. As I conclude, u-Ernest Hemingway uthi, "Never mistaken emotion for action." Don't mistake an emotion for action. Most of the times we believe we have been prophetic xa sisenza ama-resolutions amade. But don't confuse emotion ne-action. Sometimes we spend time, bishops, sicikoza in the church. Sifuna ukuthi le resolution inyuke yekhomfa. Sithetha ngama-toilet, bayibiza ngani, the pit toilets. Sifuna inkomfa iyo-resolve on that. Whilst we can actually go to the leaders and deal with that right here and right now. Don't mistaken emotion for action kule synod nakule sithini saseMgwala. Lungisani izinto by being visible in the community, being engaged, being iSiyoni in the community. Not the resolutions, but izandla nenhliziyo nengqondo ecabangayo emthandayo uThixo nefuna ukumsebenzela. The church right now has more fashion than passion. It is more pathetic than prophetic. It is more superficial than supernatural. And so it is our job to awaken i-urgency and agency. Sibizelwe ekubeni ngamathuluzi ezandleni zikaThixo. Ngathi kuzobuyiswa isidima. So to noKhanyisweni. And so for the past day and a half or so with Bible study, past two mornings, I have said, mina now is under zikaThixo. We are prophets and we are called to do that. And I have said to us today, umlayezo wenu niyawazi. Go and preach it. Go and do it with action. Amen. Almighty God, Father of our Lord Jesus Christ, we come to you with thanksgiving. Thank you, Lord. Bulela Nkosi ukusenza kwakho abantu. Sibulela Nkosi ukusenzela izibele. Wathi kuze sisindiswe wenza ngezibele. Sibulela Nkosi ngale mvula yehlileyo namhlanje. Sisikelele thina. Sisikelele. Sibulela Nkosi ungaphoswa lithuba lokuzuzwa kofefe. Sibulela awo ukusibabala kwakho sibekho Nkosi elungileyo kule Bible study. Sibulela Somandla ngomkhonzazana wakho Nkosi Somandla othe Nkosi elungileyo wamnika ubulumko nomoya, wamnika amandla Nkosi Somandla, kuba Nkosi ngokuthetha kwakhe sive sifumane impefumlelo. Siyabulela Somandla ngokusikelelwa kwethu kwesinodi. Oh Nkosi elungileyo, siphamandla Nkosi, siphamandla Baba, ngoba kusafuneka sisitey Nkosi elungileyo sibe ngabaprofeti. Siphamandla awo ukuze Nkosi sibuyele ezisekethini sivuselelekile. Siyakuthandaza Somandla, awususa ingqele futhi susa Somandla, susa Somandla ukoyika, sinike amandla Nkosi, sikumele apho sikhona kwindawo nendawo, sibonakalise ubuprofeti bethu. Siyakuthandaza Somandla, siyakuthandaza Baba, makuthi ke Bawo, makuthi Somandla xa kunjena le mphefumlelo ihambe hambe kulo lonke elizwe Nkosi Somandla, ukuze kuthi nabankosi sebeziqhelise ukuphila ngesono baguquke. Ithi nathi sinezinto esiziqhelileyo esesingaboni uba zizono, sibone namhlanje, sivula amehlo, sivula amehlo Nkosi, sivula amehlo Nkosi, ukuze Nkosi. Sidedise izinto esesiziqhelile. Ebefema sizilaphe. Siyakuthandaza Nkosi. Sinika amandla. Oh Nkosi elungileyo. Mayiphindwe kuthi loo mini. Yho mini Nkosi mayiphindwe kuthi loo mini kwehla ngayo uMoya oyiNgcwele. Mayiphindwe kuthi Nkosi. Siyakuthandaza Baba. Oh Nkosi, iba nomntwana wakho Nkosi, mkhulise. Mkhulise Nkosi elungileyo. Umntana womntu lo mkhulise Somandla. Mkhulise Baba. Siyakuthandaza. Oh Somandla, nangu Bishop mkhulise Somandla. Naba befundisi akhulise Nkosi Somandla. Ukuze Nkosi xa bebuyela ezisekethini bathi Nkosi ngecawe umxane phambi kwabantu abe nala mvuselelo Nkosi Somandla, abe nalo moya awufumene ezinodini. Oh Somandla, nika abantu bakho Nkosi umoya wakho oyingcwele. Oh Nkosi Somandla, yenza ziguquke, yenza ziguquke Nkosi. Sixakwe nilizwe, sixakwe sithi, yenza ziguquke Somandla, yenza sibe naloo ntlonipho nakwesi sinodi sibonakalise intlonipho. Siyakuthandaza Bawo. Abantu Nkosi sebethetha nje kutyhatyiwe, sebethetha nje Nkosi bengenantlonipho. Siyakuthandaza Bawo, sibuyisele intlonipho egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen.